Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаҩԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Гәылрыԥшь араион аҟны Аԥсны атәылахьчара аминистрра арра ҳаиртә мчқәа рвертолиот Ми-24 каҳаит. Москватәи ахәыҷтәы ансамбль «Амцабз» алахәуп еицырдыруа Урыстәылатәи арежиссиор Никита Михалков испектакльқәа руак. Аԥсны атәылахьчара аминистрра арра ҳаиртә мчқәа рвертолиот Ми-24 каҳаит Гәылрыԥшь араион Каци қыҭан. Аԥырҩцәа ирылшеит авертолиот анхарҭа ҩнқәа ирыхганы артәара. Афицарцәа рыхҩыкгьы ахәышәтәырҭақәа рышҟа иргеит, ргәабзиара иаиуаз аахаҭырҵаауеит. Авертолиот ахаҭа блит. Ахҭыс ахьыҟалаз иаҭааит ҳҭыхратә гәыԥ. Аԥсны атәылахьчара аминистрра арратә ҽазыҟаҵарақәа рыплан инақәыршәаноуп авертолиот аекипаж адҵа шынарыгӡоз. Гәылрыԥшь араион аҟны аамҭак азы авертолиот аусура аҽаԥсахит, убри аҟынтә аԥырҩцәа ирыӡбеит анхарҭатә ҭыԥқәа ирыхганы аӡахәаҭраҿы артәара. Анаҩс уаҟа аус зуаз рымчала хҩык аԥырҩцәа амца зкыз авертолиот иҭыргеит. Аԥырра ишаҿыз атехника аус иауаз аангылан, аҷкәынцәа аҳаирплан дыртәеит. Аҷкәынцәа рыԥсы ҭоуп, егьырмыхьт. Аамышьҭахь нас атехника ус ҳаиқәаҳҭоит иҟаҵатәу. Уажәы аҭыԥ ахь аӡәгьы дзымнеиӡеит. Анеира иаԥсаӡым, избанзар аџьаԥҳаны аман, иаԥсаӡым, уа изыхәҭоу аспециалистцәа неихьеит, иахәаԥшхьеит. Егьыс атәымуаа анеира ҳуӡом, иахәҭаӡым ус. Амашәыр иақәшәаз аԥырҩцәа рыхҩыкгьы Аԥсны атәылахьчара аминистрра иатәу арратә госпиталь хадахь инаргеит. Уаҟа аҳақьымцәа рыхәаԥшит, анаҩс иӡбан ааха зауз руаӡәык ареспубликатә хәышәтәырҭахь ииагара, егьырҭ ҩыџьа агоспиталь аҿы ахәышәтәра иахыслоит. В 11 утра с места происшествия были доставлены все члены экипажа, три человека, доставлены с различными степенями тяжести. Так, по пациентам на данный момент все находятся в Центральном военном госпитале. По одному ведётся дообследование, будет переведён по согласованию, после результатов компьютерного томографа будет переведён в республиканскую больницу с переломом поясничного отдела позвоночника. По остальным ушибы грудной клетки, незначительные ссадины верхних, нижних конечностей. Двое останутся здесь на дообследование под наблюдение врачей, специалистов. Всё, что необходимо для оказания помощи и лечения, у нас всё имеется. При возникновении каких-то дополнительных сложностей будем уже сообща принимать какие-то решения. Оповещены уже все родственники, находятся здесь, и руководство Министерства обороны, руководство военно-воздушных сил, все находятся на месте уже. Ареспубликатә хәышәтәырҭахь инагаз аԥырҩцәа руаӡәк ареанимациаҿы дышьҭоуп, иара иоуп еиҳа ааха зауз. Иаразнак агәабзиарахьчара аминистр Едуард Бутба далархәны имҩаԥган аҳақьымцәа реилацәажәара. В республиканскую больницу города Сухум доставлен пилот вертолёта, который потерпел крушение, обследован профильными специалистами. Сейчас вот был проведён консилиум по этому пациенту. На данный момент, по данным компьютерной томографии, оскольчатый перелом тела L1 позвонка. Вот сейчас мы решаем вопрос о том, что сможем ли мы здесь оперировать этого пациента или понадобится перевод в профильную российскую клинику для высокотехнологического оперативного вмешательства. Поэтому у больного есть и сотрясение головного мозга, черепно-мозговая травма, а также и травма поясничного отдела позвоночника. По имеющейся информации, ещё два пилота остаются в Агудзарском военном госпитале. У одного из них также перелом позвоночника, поясничного отдела. Мы ожидаем перевод из Агудзарского госпиталя в нашу клинику. Второй пациент остаётся в Агудзарской больнице с травмами средней степени тяжести, с ушибами мягких тканей. Амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ ахь инеит атәылахьчара аминистр анапхгареи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр аусзуҩцәеи. Авертолиот акаҳара зыхҟьаз аилкааразы аус руеит амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Амра Зарандиаԥҳа, Рада Чачаа, Ҭемыр Гогохиа, Инал Ӷәынџьиа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит ареспублика Аконституциатә ӡбарҭа аӡбаҩцәа. Атәыла Ахада 2021 шықәса инаркны аӡбарҭа ахантәаҩыс иҟаз Людмила Хоџьашвили лусуразы иҭабуп ҳәа леиҳәеит. Аконституциатә ӡбарҭа аԥҵара иалнаршеит аҳәынҭқарра азинхьчаратә потенциал арӷәӷәара, аҳәынҭқарреи ауаажәларреи ԥхьаҟатәи рыҿиара азинтә шьаҭа аҭара, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит иара убас Аконституциатә ӡбарҭа аԥҵоижьҭеи 29 шықәса ахыҵра азгәаҭара. Аиԥылара иалахәын атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, атәыла ахада иусбарҭа напхгаҩы Абессалом Кәарҷиа. Анаркотикатә маҭәашьарқәа маҷымкәа ирыдырбалеит ҩыџьа Аԥсны атәылауаа. Шәахәаԥш аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура анҵамҭа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа даанкыланы хаҭала иеимдаразы амаҵзуратә уадақәа руак ахь днаргеит 1984 шықәса рзы ииз Аҟәа инхо Џьынџьал Асҭамыр Оҭар-иԥа. Иаанкылаз ҩыџьа ашаҳаҭцәа раҳасабала анаԥхьара змаз рыҟазараан, инапала амилициа аусзуҩцәа ицәырганы ириҭеит имаз аилаҳәара. Имхыз аилаҳәара аҭҵааразы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр ахь инашьҭын. Уа ишьақәыргылан ацеллофантә пакет иҭаз, ицәышыз, илагаз амаҭәашьар арҩашьыга метадон шакәыз. Уи акапан иартәеит 76 грамми 395 миллиграмм. Ари даара ирацәоу ахь иаҵанакуеит. Атәылауаҩ Џьынџьал ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит, иара дырбаандаҩуп. Ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша. Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ аусзуҩцәа Аҟәа инхо 1975 шықәса рзы ииз Етумиан Мисак Андроник-иԥа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаус азы аусҭҵаара мҩаԥыргоит. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ хаҭала иеимдараан Еиқәа Џьыба аҟны Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ирыԥшааит ҩ-еилаҳәарак, урҭ иргәылан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа мефедрони тинамфетамини. Иԥшааз амаҭәашьарқәа шырҩашьыгаз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны имҩаԥгаз аҭҵаарақәа ирыбзоураны ишьақәыргылан. Мисак Етумиан закәаншьаҭада аҭира хықәкыс иҟаҵамкәан арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, амазаара идрыԥхьаӡалоит. Аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы атәылауаҩ аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Москватәи ахәыҷтәы ансамбль «Амцабз» абар хышықәсоуп қәҿиарала Урыстәылатәи арежиссиор, асценарист Никита Михалков «Жәаҩа» захьӡу аспектакль рҽаладырхәуеижьҭеи. Ансамбль хореографс дамоуп актиор, акәашаҩ Лаша Марыхәба. Ансамбли аспектакли реиҩызара ишалагаз Нала Чхинџьериаԥҳа ланҵамҭаҿы. Москва ақалақь аҿы 2015 шықәсазы еиҿкаан аԥсуа кәашара иазку ахәыҷтәы ансамбль «Амцабз». Иара напхгаҩыс дамоуп актиор, ахореограф, акәашаҩ Лаша Марыхәба. Иара хореографк иаҳасабала аус иуеит еицырдыруа акинорежиссиор, асценарист, апродиусер, акиноактиор Никита Михалков испектакльқәа рҿы. Убас Михалков еицырдыруа ифильм «Жәаҩа» аҿы 2017 шықәсазы Лаша Марыхәба агвардеец ироль наигӡеит. Убри нахыс Никита Михалкови Лаша Марыхәбеи русеицуреи реиҩызареи иаҳагьы иаҽырӷәӷәоит. Михалков иаҳахьан Лаша Марыхәба акәашаратә ансамбль Аԥсны шимаз. Абар шьҭа инеиԥынкыланы хышықәса ҵуеит Михалков еицырдыруа ифильм «Жәаҩа» иалхны Урыстәыла атеатрқәа рҿы изныкымкәа иқәдыргылахьоу испектакль, ахыркәшамҭазы ахәыҷтәы ансамбль «Амцабз» асценахь ицәырҵуеижьҭеи. Фильм салахәын, уи аамышьҭахь даара акраамҭа ҵит, нас ансамбль анеиҿыскаа, убри аамышьҭахь исыԥхьеит. Иара испектакль аҿы убра, нас, ахәыҷқәа акәашаратәы убас постановкаҵас, нас, аҵыхәтәантәи афинал акәашара, абри абахҭа иҭаку аҷкәын зыӡбахә рҳәо убри аспектакль аҿы, нас, убри ицәырҵра, убри дшыкәашо, нас, ахәыҷқәагьы алахәны, уи, нас, аспектакль батәуп, аҵакы еилукааратәы, акәашара абаҭахыз, егьи изҳауа ԥыҭҩык изҳәақәо ыҟоуп, аха уи анубо, нас, уа иара еиҳа ибарҭан. Ҳаналагоз са исзеилкааӡомызт, аиашазы уасҳәар еиӷьуп, иабаҭахыз, аха унахәаԥшлакгьы, дара иршәугьы ахәыҷқәа акостиумқәа, иара афильм жәбозҭгьы, убра аҷкәын даныхәыҷыз аҳәызба исҭоит, нас иара акәашара далагоит, иара ишәыз ауп арҭгьы иршәу, нас ари, нас, воспоминание ҵас еиԥш, абас, нас, игәалашәара еиԥш убас ицоит. аҵыхәтәантәи афинал убра аспектакль убас ихаркәшоуп. Никита Михалков иқәыргыламҭа 12 рызкуп 12-ҩык аӡбаҩцәа. Дара 18 шықәса зхыҵуа ачеченырԥыс Умар иганахь ала иус рыӡбоит. Умар иаб ԥса дишьит ҳәа иус шьҭоуп. Ачечен ироль анагӡара идуп ансамбль «Амцабз» иалоу руаӡәык, Азербаиџьан атәылауаҩ Рамиз Кьалбиев. Аспектакль ахыркәшамҭазы ансамбль 26-ҩык алахәылацәеи Умар ироль назыгӡоз Рамиз Кьалбиеви амцеиԥш ықәдырҟьоит. Москва еиҿкаау ахәыҷтәы ансамбль «Амцабз» Никита Михалков испектакль иалахәны Белоруссиа, Узбекистан, Ҟрым уҳәа ахәаԥшцәа дрышанхахьеит рҟазарала. Убасгьы акәашатә ансамбль «Амцабз» мшаԥымза 8 рзы аспектакль иацны иқәгылараны иҟоуп Иркутски Красноиарски ртеатрқәа рысценақәа рҿы. Уимоу, ҭагалан Ростов, Шәача, Краснодар ақалақь уаахрыхырц азы уажәнатә аҭыԥантәи атеатрқәа рҿы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Ахәыҷқәа еигәырӷьеит, избан акәзар, ас еиԥш иҟоу ауаҩы итеатр аҿы аусура ари даара акраҵанакуеит, еилызкаауа рацәахеит, еилыркаауеит, ахәыҷқәа роума, аҭаацәа роума, иара аспектакль раԥхьа апремиера в Большом театре. Убра ҳақәгылт уи хышықәса, аиеи, хышықәса шьҭаҵот, убра ҳақәгылт уи амышьҭахь 20 иреиҳаны Урыстәыла ақалақьқәа, нас, убри аспектакль хырго ҳаргьы ҳрыцуп, афишаҿы иануп аԥсуа ансамбль, Москватәи аԥсуа коллектив. Иара аспектакль амышьҭахь есымша иҳазҵаауа рацәахеит, азрительцәа роума, иара уа ақалақь аҿы иҟоу апресса, нас ажурналистцәа, шәабантәа, шәӡусҭада, шәду, нас иҳазҵаауеит, ари даара уеигәырӷьаратәы иҟоуп. Ансамбль «Амцабз» Никита Михалков испектакль аҿы ақәгылара оумашәа гәыкала издызкылоз ауаа ыҟан. Уи алҵшәахеит рхатәы номерқәа рыманы аконцертқәа рымҩаԥгаразгьы аиҿцәажәарақәа ахьроуазгьы. Ус аиҿцәажәарақәа ыҟан, лымкаала Тула адиректор атеатр, нас, изам дҳацәажәон, убра, нас, аиҿцәажәарақәа ҳамоуп. Сыздыруам, иааиуа, нас, уажәы, нас, маи иалагӡаны иҳаламшар ҟалап, аха ҭагалан иауазар, Тула, насгьы Москва ихараӡам, умак. Убра, нас, иара аҭыԥантәи ахәыҷтәи коллективи ҳареи ҳҽалархәны убас концертқәак ҳзыҟаҵар бзиагәышьан. Избан, иара уашьҭазар, ас еиԥш ақалақьқәа иҳаԥхьоит, иара аԥошьҭагьы иаҳзаауеит, иҳаԥхьоит, аха ари зегьы, нас, ишԥасҳәари, ахарџь ацуп, ари аҭаацәа рыла ас еиԥш иҟоу аусқәа узымҩаԥгаӡом, ари ацхыраара амазароуп акәымзар, ас ҳхала ас ицәгьоуп. Аԥсуа кәашаразы Москва еиҿкаау ахәыҷтәы ансамбль «Амцабз» иалоу рҟазара иабзоураны аԥсуа ҟазшьа змоу абаҩхатәра иаҳа-иаҳа ахәаԥшцәа ирылаҵәоит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵарауаҩ Уасил Аҩӡба авторс дызмоу аенциклопедиа маҷ «Аԥсны» акьыԥхь абеит иҳаҩсыз ашықәс азы. Ари ашәҟәаҿы аԥхьаҩ Аԥсны ашьақәгылараан иҟаз асоциал-ҭоурыхтә хҭысқәа рцашьа еиликаауеит. Аҭыжьымҭа аиқәыршәара иадхалеит хышықәса уи иалахәыз аԥсуа ҵарауаа русура алҵшәа ргәы аладууп. Ҩ-томк рыла ишьақәгылоу раԥхьатәи аенциклопедиа кьаҿ «Аԥсны» атираж 2000 цыра ыҟоуп. Астатиақәа рыҩра хацыркын 2019 шықәса азы. Аԥсны аԥсабара, аҭоурых, адинхаҵара, афольклор, алитература, аҟазара, архитектура уҳәа зегьы еизгоуп зымҽхак ҭбаау аенциклопедиаҿы. Ашәҟәы ҵакыс иамоуп аԥхьаҩцәа рҟынӡа аҳәынҭқарра иазку аҭҵаарадырра еилкааратә материал азнагара. Аиҳарак астатиақәа рыҩра иалахәын аҵарауааи атәыла еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи ҳәа азгәеиҭеит «Аԥсны аенциклопедиа кьаҿ» аредактор хада. Аԥсны иазку аенциклопедиа алацәажәара, ахцәажәара ишҭыжьтәу, ишырхиатәу иалагахьан асовет аамҭа азыҳәан. Еиуеиԥшым астатиақәа рҿы, значит, Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа ишьҭиххьан, Баџьгәыр Сагариа ишьҭиххьан, изҳәаз еиԥш, абас иҟан аҭагылазаашьа. Аха аибашьра аламҭалаз, иалагаанӡа мызқәак шагыз, Витали Быҭәба идын напы аиркхьан ажәар аиҿкаара, значит, ҳәап, аенциклопедиа ианыло астатиақәа ржәар аизгара даҿын. Аха ишыҟалаз ижәдыруоуп, иара хабарда дыбжьаӡит, адокументқәа еизигазгьы егьеиқәымхеит. Аенциклопедиа аус адулара иалахәын Урыстәыла еиуеиԥшым анаукатә еиҿкаарақәа. Аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Аслан Аҩӡба иажәақәа рыла, уи аиқәыршәараан Аԥсни Урыстәылеи рҵарауаа аимак-аиҿак рызцәырҵит. Аенциклопедиа зхыдҳажьу аԥсуаа рҭоурых ҳара ҳгәы ишаанаго ала ииашан иаарԥшызароуп. Ариаҟара ҳаржь ақәырҵны, ариаҟара џьабаа ақәҵаны, ҳара ҳаинтерес иақәымшәо, ҳҳәынҭқарра аинтерес иақәымшәо, ҳара ҳашәҟәы ианҵаны идҳажьыр ииашаӡам. Аимак-аиҿакқәа абас аусура аныҟаз, нас уи аусуратә процессуп, уи мҩаԥысит, аха аусуратә процессгьы ҳа ҳахьыҟазаалакгьы, ҳазҿызаалакгьы, раԥхьа инаргылаӡаны ари апаспорт иаҩызоуп, аԥсуа ҳәынҭқарреи аԥсуа милаҭи рпаспорт иаҩызоуп. Убри иаҳдыруазароуп, ҳахьыҟазаалакгьы ҳара аҭакԥхықәра ҳаӡароуп, ҳазҿызаалакгьы. Уи ҳара иҳазхаӡом ҳахьгылазаалакгьы, аха ус иҟазароуп. Аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Сослан Салаҟаиа иазгәеиҭеит аҵарауаа ргәыԥ акыр шықәса аматериалқәа шеизыргоз, аус ду рнапы шалакыз. Аԥхьаҟа аԥсахрақәа алагаланы 2015 шықәсазы иҭыҵыз аԥсуа биографиатә жәар еиҭаҭрыжьраны иҟоуп, ишьақәгылазаауеит ҩ-томкны. Актәи ажәар, здунеи зыԥсаххьоу еицырдыруа ауаа рҭоурыхтә жәархоит, аҩбатәи, иахьа уажәраанӡа зымҩа иацызҵо ирызкызаауеит. Милада Ԥарлиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны амилаҭтә банк алаҳәара ҟанаҵоит агәаларшәагатә монета Аԥсҳа Леон шыҭрыжьыз азы. Атираж 300 ҵыра, алых ахьы. Асахьаҭыхҩы Руслан Габлиа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, мшаԥымза 2 рзы амш бзиоуп, аҳауа аԥхарра уахынла 8 - 13, аҽынла 19 - 24 градус. Амшынӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.